Хойдон кугас аттаах тойон дьарыма бухатыыр аттаах суоллаах дойду устата туората биллибэтэх, унаар-кэнээр устутун одуулаан турбута. Омугурбута көстүбэтэх, улаата биллибэтэх, ороһулаах уулаах уот кудулук байаалы инчитэ, уолугунан айахтаах, хойдон хара аттаах, Умсара хорорук бухатыы обургу, уон улуу хорорук бухатыы обургу, Холбуоспутун курдук куугуначчы умайар кутаа уутун тускуннаан кииспит. Уол онтон туспанан баран тоҕус талык тиит маһы тоҕута тыыталаан ылан, мутуктарын солуйа охсон баран тоҕустуу туманан байтаҕын сөрүүрү Төбүлүктэн төннөрү үөрүтүлээн туруору ньыталан кэбиспит. Биһиги киһибит ону көрөн баран үҥкүрэн түстэ. Таарах убаһа аттаах, тарах оҕостоох, чаача саалаах, уохтаах очуйга дьүһүннээх бүүрдэ Сордоох муҥнаах уол буолла оҕуста. Аһыылаах убаһа табаҕы уола анаан олорор сирин диэки сылайа баттаан кэбистэ. Умсара холоп бухатыыр улахана бэрт буолан, оҕустаҕын аайы отой сыһыталаата, тайбаатаҕа аайы таһы сыһыталаата. Онтон кэнники өттүгэр Саул муннара барда. Саул буоллу уол саулта хэтэр хили халбарыс арыс агуолага аата ой кэттэ скынната муомаччы кукасаттаа тоҕо шами бухатыы бэдьэнэн бэдьэнэн була халла. Үс ый усталаах туолатын тухары турбакка-олорбокко, уга сэбинэн уган сыстыба умсаба туруо, киһи эрэ буолла, тылын быыс таһааран, атаҕын баҕаналыы тэбэн баран, аҕалан бүтүөхтүү-бүтүөхтүү, арай туран эрэ биэрэр киһи буолла. Оччо буолбут уһун сордооҕу, моҕолдьу кугас аттаах, тэн дьаҕарма бухатыыр тулутах киһи буолуо дуо, түһүү маҕан дьэҕэһэ диэри өрө көтөҕөн, эргититэн таһааран, эргичитэн-эргичитэн түһэрдэ.